la mia morte con la win ci metto bene ok era carla era carla è veramente no no vabbè mi ha detto di scaricare in half ma è carla quella di di gifter ma no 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 ma ha un problemino ma io manco le bombe ma le fatto via l'immor ma le fatto bianca ma porca puttana ma la perchè non c'è un cavolo oh ste zanzare mi hanno rotto le coglioni sempre quando gioco boomer arrivo dove dove ti lascio vedere io tu hai risso che te combina qua rip dai ri ti lascio vedere io bumba che te combina Mi guida il negro, il fratello, mi guida il fratello, oh, mi hanno preso, levatemelo Ho procurato da un goblin, è la witch, che l'ho davanti, è ammazzato, non c'ho l'ho mai, c'ho la fotosega No, non funziona E' capa, sciapa, va andare Eppure a me mi chiappa, io sto qua Aspetta, vanno Eccolo Pur un po' to' cazzo Puttana Ma che state a fa' lì ancora? Oh c'è sta la witch, se me vedi Ma non la devi ammazzare per forti Eh appunto, si passa morto Vedete che sono inesperti questi, eh? Ho duecent'anni che io non ci gioco a sto gioco Eh, minchia E io pure, sempre sparato Fugge e fugge, ma non si può morire per queste cazzate, se la witch si può evitare si evita Adrenaline shot here Just back up Hey, some guns here I'm reloading I'm reloading Eeeeeee Il culoio a portare Mi spiace, signor Scrivete su Porco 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 di un porco Eh, pirgi Un user si unisce il tuo canale Eh Eh, pergi Dimmi RELOADING Dimmi RELOADING Sì RELOADING Comunque, i zombie che piottano così o no? Ma stardo Guarda Ah, quella è il bello di sta gioco Eh, porco Due Dimmi or te Partiva in ogni qualità Eh Poi i più armato questi corrono Ma i mappi sono quasi a memoria Ok, praticamente a memoria RELOADING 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 Però comunque si vede però Perché sono random Ma capi Mi sono visto sto treno davanti E si è spostato, capito? E mi sono spostato sì E te fammi una nuova Perché sennò qua Mamma mia RUTTO PIPERONI Mi faccio giocare Cosa è? C'è una leggera Zuppa di cozze e peperoni Zuppa di cozze e peperoni Zuppa di cozze e peperoni Sì, però separati Prima la zuppa di cozze Poi c'erano i peperoni Rimassi da pranzo E t'abbè che fa si buca Allora! Eeeh Alpera Oh, munizione E' morta E' morta E' morta Ma da cosa è stato preso? Voi lo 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 Voi correte Eh sta a fa' A rianimazione che cambia Sto cercando di ammazzar Eh no, lo so che arriva all'infinito Ma tanto lo so che ci arriva da dietro Quei mongolete un'altra volta Ma che cazzo è ucciso? E' ancora vivo Dio Ottaci vedi a manca nell'alto Sai? L' hai fanno più o no? Mi fanno più i Dorname adesso potete chissà voglio dimmiere di hirking io non ce l'ho, gli facevi tornare internazionali questo gioco stai schifando mi piace anche il rosso quanto una capanna si, io ce l'ho installato, ce l'ho installato sempre voi non siete già in quattro sto morendo ah e allora vuoi di morire entri ah, hai un'intelligenza virtuale ho capito Sasha hai capito? c'ho manca che mettere in cuore per tutto il centro commerciale ma lo faccio perci è buono io ho solo le due arti ho un problema io sono castrato da tutte le parti e di voi, correte di voi ok, che dovete vedere ah, guardate le tante vicende ma no, no, non ancora ah, per te ah, per te puttana miseria eh, che... parati vedevi te a andar piano porco puoi invitare solo Edward e' lui che ha creato la stanza vabbè devo sempre al comodo come se riesco a andare da solo ma deve aprire il gioco o parte pure col gioco chiuso ma non lo so mi parte anche col gioco chiuso se mi arriva l'invito mi sembra di sì e allora provo un attimo comunque ogni tanto fa più degli aggiornamenti sto gioco ancora inghio devo abbassare l'audio è parecchio art io ho messo a due e se sente mezzo alto mamma mia mamma mia bub è ritornato voi dovete ringraziare porca puttata no ci hai fatto morire e poi ci hai risalvato papà fa il culo mi sto unendo mi sto unendo mi sto unendo via che mi cura aspetta fermi devo prendere la roba legato a blu sagos ho io legato è roba è roba di romani legato non era troppo chi era? il legato non andava a sto legato l'ho sentito a spartacus no no quello mio è the trigon eh bub è un legato era una carica che cazzo roccelle basta amico mi ho gesto su stagionale di ambla la mannato sciamato ciao dove cazzo ci mette la carica no comunque qua dipende pure da chi ospita il server per me fate una nostra partita volta a sfida eh però sviglia a banda 2 eh a banda 2 non mi sbaglio vai da metti più band fate entrare eccolo qua occhio no vaffanculo in entrata l'hanno preso matto immagio trova qualche arma qua stengo proprio oddio fucileppo un attimo che riprenda la mano però ma perché non me passa ma qua è finito se non mi sbaglio oddio no non sparò dalla witch stava anche un boomer in lontananza che cazzo però io voglio una pedente di pistola normale un vidro non il fucile a bomba che si è pazza che non hai la luce accesa che ammocolare attenzione dietro attenzione dietro tossico No, ma c'è il pubblicità a combo, per l'amor di Dic E fu quella 8 però Siamo ridotti male Io non ci sono mai riuscito proprio parlando, onestamente E la data di me la cattano Niente, vabbè, non lo posso fare E' perché secondo te l'ha scelto E' portato in giro E' mos-